Septième voyage. J'ai envie de pleurer, noyé dans la misère qui enserre mon cœur d'une telle manière qu'un profond désespoir brise tout mon effort à me sortir d'ici. Où, malgré le confort, je me sens assez mal, car là n'est pas ma place. Et même si j'étais un jour dans un palace, je sentirais en moi ce malaise certain qui me pousse à partir dans un monde lointain. J'ai besoin d'horizons où le surnaturel domine sans arrêt. Vivre dans l'irréel quand l'esprit se détend, se délasse et s'évade est, je dois l'avouer, une pure bravade, mais je me sens si bien à goûter ce repos qui ne règne qu'ici et qui vient à propos pour me réconforter, pour effacer ma peine à devoir supporter une vie de déveine. Oui, j'aime à provoquer moi-même mon exil, et quoique ce moyen paraisse puéril, il m'accorde un bonheur, une joie éphémère au travers d'épopées qui sont dignes d'Homère. Mon regard s'assombrit. Je vais bientôt partir dans un rêve nouveau. Je ne peux pressentir sous quels cieux je fuirai dans mon vagabondage. Je largue les amarres et remonte un cordage, puis hisse la voilure où s'engouffre le vent qui pousse le voilier loin du quai en ciment. Je traverse le port et dépasse le phare avec un tel élan qui, quelque peu, m'effare. Vite je me reprends d'une simple impulsion, tandis que mon coursier poursuit sa progression. Le gouvernail en main, j'aperçois mon étrave qui plonge dans les eaux, d'une allure si brave que je n'éprouve plus de crainte, de frayeur dans les embruns glacés qui volent avec fureur. Le vent, en se scindant, là-haut, dans la mâture, comme un supplicié criant sous la torture, dans un bruit de détresse, hurle aux quatre horizons et semble m'adresser quelque ignoble juron. Mon oreille se ferme à la plainte sonore, qui s'opère dans la nuit, s'estompe, s'évapore, avant de revenir dans un nouvel élan. Pour mieux m'en protéger, le col de mon caban que j'avais redressé me recouvre la tête. Je reste ainsi vaillant, luttant dans la tempête. Les vagues à l'assaut se ruent sur le navire. Un instant, il est vrai, je crains qu'il ne chavire, tant le roulier est fort et la vague profonde. Il hésite un instant, durant une seconde, puis il reprend l'assiette avant de s'enfoncer dans la vague suivante qui paraît l'enlacer. La voile claque aux mains. L'aquilon qui s'essouffle conserve cependant la puissance du souffle et m'emporte au lointain au gré de son désir, sans cesser pour autant comme un lion de rugir. Mais je me sens confiant, même rempli d'audace. Avec passivité, j'écarte la menace de ces flots furieux, voulant démanteler dans l'aveugle fureur le navire en entier. La pluie, un court instant, qui s'est interrompue, déverse ses sanglots sans plus de retenue. J'assiste à l'agonie d'un ciel qui est maussade, dont les larmes en flots descendent en cascade sur le pont qui frémit comme pour s'ébrouer, tel un chien qui sorti d'un bain veut se sécher. Je reste un long moment à poursuivre ma route, tous les sens aux aguets et l'oreille à l'écoute pour capter le message annonçant l'accalmie, car je pressens le ciel qui, avec ironie, voulant me défier, s'épuise lentement. Les nuages s'étirent, entraînés par le vent. L'horizon s'éclaircit, il est déjà moins sombre. De la furie du flot, il ne reste qu'une ombre. Ma tension diminue, je calme mon effort et je décide enfin de rejoindre le port.